Jouj maroñ ke jibwe jutak ippān doon juon wōt alen. Ewōr jete eṃōk? Ewōr jete eṃōk? Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj bwe jouj kar program ḷọk im 4 awa ekkein ej jimmarok. Ke kōj ej mour ilo jibboñ in rainin. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōnke epād ijin, emaroñ ke leḷọk elōñ utiej ñan Anij ilo jibboñ in rainin. Kaṃṃoolol rikaki Kijmeḷañ, ejjeḷọk naan in introduction kōn ña. Koṃ reitok im lo eō, koṃ jeḷā kajjiō. Jeḷā wōn ña. Jeḷā etan jema im jinō. Nejin wōn. Ikar pād ijin ippān rikaki Kijmeḷañ im rikaki Justin im jar ko me remootḷọk iṃaan ilo iiō ta eo, 96 eo ñan 99 eo, ijin ilo Springdale in. Ijo iar itōn jok ie ippān ḷōḷḷap eo jema, Peḷan, edik jān ṃaṃa. Im rọọlḷọk kiiō, itok itak kōtaan in. Etal itok. Etal itok. Im kaṃṃoolol Anij bwe aolep im jeḷā kajjiō. Ekwe lien ṃōtta, aolep im bar jeḷā kajjien, ekar pād Pittsburgh. Ijen me ej make wōt im aemōḷoḷo tata kūtuon. Im ejjeḷọk unin bar kōmeḷeḷeiki bwe aolep im jeḷā kajjien. Kaṃṃoolol Anij kōn mour in an. Im jouj maroñ ke al ippān doon. Leḷọk utiej ñan Anij. Ijaje eo joñan naaj aetok aō kōnono ilo jibboñ in rainin. Ak ij tōmak ke kōj kar ep jota, jouj naaj bar ep ilo jibboñ in rainin. Amen. Jouj kar kōmaat ad maroñ jota, jouj naaj bar kōmaat ad maroñ ilo raelepen rainin. Im kaṃṃoolol Anij. Naan eo rikaki in ej kōnono kake, rikaki Justin. Kōn mour in wūjlepḷọk. Ilo ad wūjlepḷọk kōj ñan jerbal eo an Anij. Jen al ippān doon anemkwōj ilo jibboñ in rainin. Al āinwōt ñe ejjeḷọk armej ituruṃ. Al āinwōt ñe kwe wōt ilowaan ṃwiin. Ep, im leḷọk utiej ñan Anij. Rainin ej juon raan in anjọ. Jen al ippān doon. Kotak ainikien. Lelōñḷọk ainikien kein kōjañjañ kein. Āinwōt jota. Im leḷọk utiej ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon im ej jañin oktak. Come on, man. Rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. O rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, o rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Inaaj ep ñan Jisōs. Inaaj ep, inaaj ep, inaaj ep ñan eṃ. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Come on, music. Inaaj ep. Inaaj ep ñan Jisōs. Ep ñan e. Inaaj ep, inaaj ep. Nōbar e. Nōbar e. Inaaj ep ñan eṃ. Allōñ. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Inaaj ep. Leḷọk utiej ñan Anij ilo an ṃōn Irooj ilo jibboñ in rainin. Ñan e utiej, ñan e nōbar, ñan e aiboojoj, ñan e wūjtak, ñan e kajoor, ñan e jeṃḷọkjeṇ in meḷeḷe otemjej ilo lañ im ilo laḷ. Hallelujah. Ewōr jet ear boñ, ewōr jet ear beat boñ. Ñe kwaar beat boñ, ej iien aṃ nōbar ñan Anij ilo jibboñ in rainin. Ekwe iñak. Inaaj er, come on music. Oh. Inaaj er ñan Jisōs. Inaaj er, inaaj er, nōbar. Inaaj er ñan e. Kwōjeḷā ke ri jeje in ej ba, rainin ij jab bar ri kōṃakoko. Rainin ij jab bar ri kōṃakoko. Kōn bōtōktōk eo, eṃōj kōrḷọk kōj im wiaik kōj kōn juon wōṇāān. Kōn ānbwin eo, eṃōj letok ñan kōj mour indeeo. Im kōn etetal Jisōs, jej jab bar ri kōṃakoko ñan jerọwiwi. Ejjeḷọk an Setan maroñ. Ejjeḷọk an Setan maroñ. Ak kajoor im aiboojoj im utiej rej ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon eo an. Ej āinwōt juon inne, rainin, im enaaj tar ñan indeeo. Ejjab oktak im eban oktak. Emaroñ ke bar juon wōt alen music. Inaaj eb ñan Jisōs. Kōn men eo eṃṃantata ear kōṃṃane ñan kwe im ña. Inaaj eb, inaaj eb, inaaj eb im nōbar e. Inaaj eb ñan e bwe ear lọmọọr e. O rainin ij jab bar ri kōṃakoko, a isoon ri iaan bōj. Anjọ, eṃool anjọ ṃool ej ba. Āliktata, āliktata, inaaj eb. Inaaj eb ñan Jisōs. Inaaj eb, inaaj eb im nōbar e. Inaaj eb ñan e bwe ear lọmọọr e. O rainin ij jab bar ri kōṃakoko, a isoon ri iaan bōj. Anjọ, eṃool anjọ ṃool ej ba. Leḷọk utiej ñan Anij ilo an ṃōn Irooj ilo jibboñ in rainin, ak ilo raan in rainin. Hallelujah. Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok. Utiej im nōbar rej aṃ. Kwōn wanlōñḷọk ilo nōbar an ro doṃ. Kōnke kwōj aiboojoj ilo nōbar an ro doṃ. Im ijo ro doṃ rej kweilọk ilo etaṃ ie, Anij Jemem ilañ, kwōj pād ioḷapeer. Im kwōj jab oktak. Kwōj jab oktak Anij Jemem ilañ. Kwōj kajoor otemjej im jeḷā otemjej. Kwōj ṃanṃan. Kwōj inne, kwōj rainin, kwōnaaj pād ñan indeeo. Āindein Anij Jemem ilañ, jipañ kōm ilo jibboñ in rainin. Āinwōt am itok bwe kōmin kōṃṃane im roñjake katak in ilo jibboñ in. Ejāmin bar wōr kōttar. Ejāmin bar wōr kōttar. Kōnke Anij Jemem ilañ, kwōj itok kiiō kiiō im bōk eklejia aṃ jān laḷ. Lio pālele eṃōj kwaḷe kōn bōtōktōk in Lamb an Anij. Lio pālele ejjeḷọk an mer ak ḷoktōktōk. Lio pālele erreo im kwōjarjar. Im ej pojak ñan an wōnṃae Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Anij Jemem ilañ, men eo rein kōmij jab jeḷā ñāāt. Kōmij jab jeḷā ñāāt. Ak Anij, kōṇaan eo aṃ in bwe armej otemjeḷọk, ri Kristian ro, ro eṃōj aṃ kadiwōjtok er jān lowaan marok, jān ineen kōṃakoko an jerọwiwi, im jān irooj in marok eo, tepil eo, bwe kōmin karejar im bwe kōmin wūjlepwōj mour ko am ñan eok. Kōmin commit kōm make ñan kwe Anij Jemem ilañ. Bar juon alen naan eo aṃ epen, eṃwilaḷ, im ejjeḷọk juon ej maroñ in master e. Kōn jeḷāḷọkjeṇ an armej ej bōk wōt mālōtlōt eo ej jān Jetōb Kwōjarjar. Kōmij itok ñan eok ilo awa in Irooj im jipañ kōm pād ippem. Jetōb Kwōjarjar, kwe eo kwōn itok im ri kōnono ilo jọteen in ak raelepen. Karejar am ejjab jeḷāḷọkjeṇ im ejjeḷọk mālōtlōt. Ij aikuj eok Anij Jemem ilañ. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Āindein. Āindein Irooj Jisōs. Leḷọk elōñ utiej ñan Anij ilowaan ṃōn Irooj ilo jibboñōn in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jouj im jijet. Ikōṇaan kobaḷọk ippān rikaki rein ro raar kōnono ilo raan eo ḷọk juon, inne, raan eo inne kab raan in Bōḷaide eo. Ke ilo 6 eoon in 10 jebta in bok in Revelation, ej ba, im ear kanejnej kōn eo ej mour indeeo im indeeo, eo ear kōṃanṃan lañ kab men ko ilowaan, im laḷ kab men ko ilowaan, im lọmeto kab men ko ilowaan, bwe ejāmin bar wōr kōttar. Bwe ejāmin bar wōr kōttar. Im katak in ilo jibboñōn in, ilo raelepen rainin, ej pedped im itok. Āinwōt an kar ri kōnono ilo raan in Bōḷaide kōnono kake, ej ijjino jān juon jebta in bok in Revelation likḷọk ñan jeṃḷọkin bok in Revelation. Rikaki in ear uññūr juon jebta ḷọk ñan jilu jebta im juon naan in kakkōl āinwōt an waḷọk ilo bok in Jemes, jilu jebta im juon eoon. Jouj im lukkuun roñjake. Jemes jilu jebta im juon eoon. Ej ba, ro jatū, en jab elōñ iaami rikaki, rikatakin, bwe koṃ jeḷā kōm naaj bōk ekajet eddoḷọk jān koṃ. Inaaj bar kōnono eoon ṇe, kōnke ej juon warning signal ñan jabdewōt pastor. Ñan jabdewōt pastor. En jiṃwe aṃ katakin. Paul eḷak kōnono ñan Timote ilo bok in Timote ej ba, en jiṃwe aṃ katakin kōn naan in mour. Unin eo, Jemes eḷak kōnono ijeṇe ej ba, ro jatū, en jab elōñ iaami rikatakin. Etke? Uwaak eo, koṃ jeḷā kōm naaj bōk ekajet eddoḷọk jān koṃ. Amen. Ak rikaki ro ṃōtta, kōjparok ad kwaḷọk kōn naan in Anij. Eḷaññe Baibōḷ ejjab ba ewōr bwijen Adam, jab ba ke ewōr bwijen Adam. Amen. Eḷaññe Baibōḷ ejjab kwaḷọk kōn etan lio pāleen Kein, jab ba etan lio pāleen Kein. Im rikaki in ear uññūri. Etke jej jab kwaḷọk men kein? Baibōḷ ejjab kōnono kaki. Im kōj jej tōmak ilo likio in gospel eo, im ṇa etan full gospel. Ewōr jete full gospel ilowaan ṃwiin emaroñ ba amen? Ij jab roñ, ewōr jete full gospel ilowaan ṃwiin emaroñ ba amen? En jiṃwe katakin kōn naan eo. Amen. Kiiō eḷak uwej ñan jilu jebta in bok in Revelation. Jej lo ijeṇe John, iuṃwin tōl an Jetōb Kwōjarjar, Anij ear kōmaroñe, im Jisōs ear leḷọk ñan e revelation eo. Eo me Daniel, Anij ear ba ñan Daniel, seal bok in. Eḷak waḷọk ilo raan ko āliktata, John ej lukkuun kōmeḷeḷeiki, ej ba ñan angel, wōn angel? Pastor ro, āinwōt Mato, āinwōt Kato, āinwōt Justin, āinwōt Amot, āinwōt Jeki, āinwōt Will, āinwōt Jutane, āinwōt Ermi. Ewōr jete bar pastor, āinwōt Larry, āinwōt ña. En jiṃwe katakin kōn naan eo. En jiṃwe katakin kōn naan eo. Aolep ren ba en jiṃwe katakin kōn naan eo. Ep. Kakeememej rūkaki eo aṃ. Ejjeḷọk im ejāmin bar wōr kōttar. Wūn eo Anij ej itok bwe en kajiṃwe men otemjej kiiō. Ekajet an Anij ej itok wōt. Im ilo ṃool eṃōj an jinoe. Āinwōt an waḷọk ilo 3 jebta in Gospel John. Im 13 eoon ej kōnono āinwōt in. Im men in ekajet ñan armej otemjeḷọk. Meram emoottok ñan laḷ. Ak rej yokwe marok eḷapḷọk jān meram. Ewōr jet ri roñjake emaroñ ke ba amen? Inaaj bōk jān 4 jebta im wōnṃaanḷọk. Ijo rūkaki in ear bōjrak ie, rūkaki Wilton Lakior. Ear bōjrak ilo jebta 3. Ṃōjḷọk ilo jebta 4. Kōjeañ pād ijo, ewōr juon balcony ijo lōñ. Eḷaññe kwōnaaj jepḷaak im riiti jebta 4 in bok in Revelation. Anij, ak Jisōs ej kōnono ñan John ej ba kwōn itok ije. Im ilo eoon ṇe kein karuo ej ba kiiō, kiiō ilo Jetōb iar pād ilo raan in Irooj. Ia? Ilo balcony eo. Ijo me ej reilaḷtak im pojak in lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Ejako eklejia ilo jebta 4 in bok in Revelation. Im tōmak eo ad in. Jeban pād ilo post millennium. Ak jenaaj pād ilo pre millennium. Rūkaki Jeki. Ṃokta jān aṃ kar ṃare Rose, kwaar ke ṃane? Uwaak, uwaak. Kwaar ṃane ke? Anij eban ṃane kōj. Anij eban keeñtaan kōj. Anij eban kọkkure kōj. Etke? Lio pāleen Kraist. Ilo jebta 4 jepād ilo balcony eo ilo lañ. Im reilaḷtak im lale ta kein rej pojak in waḷọk. Kaṃṃoolol Anij ilo jebta 4. Ej ba, kiiō, kiiō ilo Jetōb. Im lo, throne eṃōj likūti ilo lañ. Im ioon throne juon ej jijet. Wōn eo ej jijet ie? Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. John ear pād ilo raan in Irooj. Ej ba, iar kajjioñ oktak lik bwe in roñjake ainikien eo ej kōnono ñan eō. Ak iar lo juon āinwōt Nejin Anij im eñin Jisōs Kraist. Ilo 4 jebta, ej bōk lōñḷọk John bwe en pojak in aluje ta eo ej waḷọk im āinwōt juon pija eo ej waḷọk ñan e. Ewōr jet ej roñjake ilo jibboñ in emaroñ ke ba amen? Ewōr jet ej roñjake emaroñ ke ba amen? Eñṇe jebta 4. John epād ilo throne eo an Anij im ej pojak bwe en reilaḷtak im lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Ejjab John wōt. Bar kwe eḷaññe kwōnaaj tiljek im mour ñan Anij. Kōpooj mour eo aṃ. Ewāween ad kōppojak ilo jar im ilo kōnono naan in Anij. Wāween eo dein jej kōpooj mour ko ad ej ilo jar im ilo kōnono naan in Anij, kōnke Baibōḷ ej kwaḷọk naan eo ej itok āinwōt dān bwe en kwaḷ im karreo mour ko ad. Bwe jen āinwōt John wanlōñḷọk ilo raan in Irooj im reilaḷtak jān balcony ko ilo lañ im lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Lale ilo 4 eoon, ak 5 eoon, joḷọk bōd. Ej ba im jān throne eo rej ilọk jarom ko im ainikien ko im jourur ko im jiljilimjuon lamb im kijeek rej urur iṃaan throne eo im er jiljilimjuon jetōb in Anij. Wōn rein? Wōn rein? Aiseia ej kōnono kake ilo 11 jebta in bok in Aiseia. Jouj im lale ippa. 11 jebta in bok in Aiseia, 2 im 3 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo Aiseia, emaroñ ke ba amen? Kwōpojak in kōnono. Aiseia 11, 2 kab 3 eoon ko. Ej kōnono āinwōt in ej ba, im Jetōb in Jeova enaaj pād ioon, Jetōb in mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, Jetōb in pepe im kajoor, Jetōb in jeḷā im mijak Jeova, im an lañlōñ enaaj ilo mijak Jeova, im ejāmin ekajet kōn mejān kōn an mejān loe, ak pepeej kōn an lọjilñin roñjake. Eo joñan mālōtlōt in Anij. Errein Jetōb ko jiljilimjuon, im ej waḷọk, im Jon ej kōnono kaki ilo bok in Revelation. Ilo 5 jebta, ta ṇe ej kōnono kake, ej ba iar lo ilo pein eo ej jijet ilo tūroon eo bok eṃōj jeje ilowaan kab ilikin. Im jiljilimjuon seal ko an. Jiljilimjuon seal ko an, kōjeañ ej katak ippān doon ilo jibboñin, ilo raelepen rainin ṃaan wōj. Kwōjeḷā ke? Eitok ḷọk 6 jebta in bok in Revelation. Ak 7 jebta. Seal nōṃba 7 ebōjrak. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ke ewōr juon ikōñ ilo lañ āinwōt ñe iuṃwin 30 minit. Meḷeḷein ej aolep men in kōjorrāān im kọkkure kein rej waḷọktok, rebōjrak iuṃwin jidik wōt iien. Etke? Jilel ko jiljilimjuon rej pojak in bōk jikier. Im bowl in illu ko an Anij rej pojak in bōk jikier. Eñin unin an ba ejāmin bar wōr kōttar. Kōnke ālikin bowl im jilel kein, jilel eo ak seal eo kein kajiljilimjuon an Anij enaaj rup im peḷḷọk im kọkkure men otemjej ilo laḷ. Ewōr jete epojak in wōnṃae Anij, emaroñ ke ba amen? Ewōr jete epojak in wōnṃae Anij, emaroñ ke ba amen? Lale kwaar pād bajjek. Lale kwaar pād bajjek. Aikuj joḷọk eḷapḷọk iien ilo men eo. Im ilo aṃ buñḷọk ioon bukweem im jar, jen aṃ joḷọk iien ilo men eo. Eo me ej ṃoṇe eok im kọọte iien ko aṃ ippān Anij. Kwōjeḷā toon wōt ad poub kōn device ko ad, kwōban jeḷā ñāāt eo Irooj enaaj itok. Kwōban meḷeḷe kōn ñilnilọk in raan eo. Im kwōban jeḷā ke jilel eo eṃōj an jañ. Kwōjeḷā ke ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj? Ij ba ñan eok, Paul ej jeje ilo bok in Tessalonika, ilo 4 jebta im ilo 17 eoon, ke ainikien laṃōj im arkenjeḷ im jilel an Anij renaaj jañ. Kwōjeḷā ke jilel eo ñe enaaj jañ, kwōban roñjake ainikien jilel. Kwōnaaj roñjake juon ainikien jourur im jarom eo ekaamijak im kwōj jañin kar roñjake ilo mour eo aṃ. Baibōḷ ejjab kaamijak kōj. Baibōḷ ej bok eo an Anij eo me ej kōjeḷāik armej ke rej aikuj in pojak in wōnṃae ri lọmọọr eo aer. Etke? Ejāmin bar wōr kōttar ilo 4 jebta in bok in Revelation ñe Anij enaaj bōk eklejia eo an jān laḷ. Ewōr ri Kristian enaaj left behind. Ña ikōṇaan etal ilo train eṇ iṃaantata. Ewōr jete ekōṇaan etal ilo train eṇ iṃaantata, emaroñ ke ba amen? Meḷeḷein rapture. Enaaj ḷọk jañ jilel eo, epeḷḷọk lọjilñim im iroñ ainikien jilel eo. Ekwe, 5 jebta ṇe. Juon bok epeḷḷọk. Eṃōj jeje. Kajjitōk in ta eo rej jeje ie. Eñin bok an Lamb eo. Ejjeḷọk juon etōllọkin bwe en kapeḷḷọke im ej bōktok kōj ñan jebta 6. Jon ej ba, iar kanooj in jañ im būroṃōj im liṃo ilowaō. Etke? Ejjeḷọk juon iaan enjeḷ ro ilo lañ. Ejjeḷọk juon iaan ri kwōjarjar ro me aer mej im wanlōñḷọk ñan lañ. Ejjab tōllọk er. Ejjeḷọk juon. Eñin unin an Jon kar jañ im būroṃōj im liṃo ilowaan. Ejjeḷọk ej tōllọkin bwe en kapeḷḷọk bok eo. Ak wōn? Kajjitōk in wōn? Uwaak eo ej Lamb eo ioon Calvary, eo me ear ettoto ioon debwāāl 2000 jiṃa iiō ko remootḷọk bwe en mej kōn jerọwiwi ko aṃ im jerọwiwi ko aṃ im jerọwiwi ko aō. Eo me eṃōj ṃane ṃokta jān ḷoktak an foundation ko an laḷ. Āinwōt an Baibōḷ kōnono kake. Ewōr juon eṃṃaan, juon rikaki. Ear kwaḷọk naan in ke Adam im Iv raar likjab ilo jikin kallib itōn. Anij ear wiwijet im itoitak im etap mejān im ejjab lo Adam im Iv. Ekwe ekōn. Naan in ej juon naan in ekōn. Anij ear jab jaje ta eo ear kōṃṃane. Ear jeḷā kōn ṃōjṇọ eo an armej, ewi? Kajoor in kāālōt. Anij ear jab kōṃanṃan armej āinwōt juon robot bwe en ba, ak ear kōṃanṃan armej, leḷọk kajoor in kāālōt ñan er. Kwōjeḷā ke? Naan kein iuṃwin 5000 iiō ko remootḷọk, eṃōj jeje im letok ñan armej otemjeḷọk bwe ren katak im mour kaki. Etke? Ekwe, jen jab likjab. Jen jab likjab. A jen maroñ in ioon itok eo an Kraist. 6 eo jebta. 6 eo jebta. Ewōr jete eṃōj an lo 6 eo jebta, emaroñ ke ba amen? Ej ba, im iar lo, lale, ke Lamb eo ear kōpeḷḷọk juon iaan seal ko jiljilimjuon, iar roñ juon, a juon iaan men ko, menninmour ko emān, ej ba ilo ainikien āinwōt jourur, kwōn itok. Kwōn itok. Ia eo ej ilọk ie? Ñan tōrerein balcony eo ilo lañ bwe en lale ta eo ej pojak in waḷọk. Lale 2 eoon. Ta ṇe ej pojak in waḷọk? Ej ba iar lale im lo horse emouj, ippān eo ej jijet ioon lippọṇ, im ear leḷọk ñan e pālin, im ej bōk anjọ, im wōnṃaanḷọk bwe en bōk anjọ. Lale naan ṇe. Lale naan ṇe ilo eo jeṃḷọkḷọk eoon ṇe. Ej bōk anjọ, im ej wōnṃaanḷọk bwe en bōk anjọ. Jisōs eṃōj an bōk anjọ. Im armej in ijin ej kōnono kake kōn horse eo emouj. Ejjab Jisōs ṇe. Ta in armej in eitōn kōṃṃane? Lale. Ñe Jisōs enaaj itok, jāje ilo pein. Armej ṇe ej itok lippọṇ. Ej itok kōn lippọṇ. Ta ṇe ej itōn kōṃṃane? O, ej itōn kọkkure laḷ. Ej itōn kọkkure laḷ. Im aolep men ko rej waḷọk ilowaan. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Ej wōnlaḷtak ilo aolepen jebta kaṇe. Ilo jebta ṇe, jebta 6. Im ilo jeṃḷọkḷọk jebta 6 ebōjrak an kōnono kōn seal kaṇe. Etke? Ej aikuj itok jilel ko im bowl ko ṃokta jān an rup seal eo kein kajiljilimjuon. Eo me men ko renana renaaj waḷọk. Aolepen men kein renana otem nana. Lale kwaar inepata ri Kristian ro. Jab inepata. Wūn eo, kwōpād ilo lañ. Eṃōj aṃ lōtlōt im pojak bwe kwōn wōnṃae ḷeo pālele eo me ej itok in bōk eklejia eo jān lañ. Kiiō ta ṇe waḷọk? Wōnṃaanḷọk wōt. 3 eoon. Im ke ear kōpeḷḷọk seal kein karuo, iar roñ menninmour kein karuo im ej ba kwōn itok. Ej bar kūrḷọk eō bwe in ilọk in lale. John ej kōnono ijin. Ej ba im bar juon horse ekilmir, meḷeḷein kōḷar būrōrō, ej waḷọktok im ear leḷọk ñan e eo ej jijet ioon bwe en bōk aenōṃṃan jān laḷ im bwe ren ṃan doon, im ear leḷọk ñan e jāje eḷap. Ta meḷeḷein naan in? Ejjeḷọk kōmmaan wa. Armej otemjej renaaj ṃan doon āinwōt tariṇae eo an Gideon. Gideon ear kōjañ jilel eo im ear kotak jāpe ko im kaalikkar kijeek eo. Kwōjeḷā ta eo ewaḷọk ñan ri Midia ro? Raar oktak im ṃan doon. Horse ṇe kein karuo ekilmir, meḷeḷein būrōrō. Bōtōktōk ej kōḷar būrōrō. Ta eo ej itōn kōṃṃane? Ej itok bwe en kọkkure armej otemjej ioon laḷ. Kein ta ṇe er? Kwōn ba rikaki, ekaamijak, eḷap aer errā ippān rikaki Will. Im rikaki ro raar jutak im ba ke bok in Revelation aikuj peḷḷọk bwe jen riiti im katak im meḷeḷe ia eo jepād ie kiiō. 6 jebta. Wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, eñin maroñ eṃōj leḷọk ñan e bwe en kāmilime armej bwe ren ṃan doon im bōk aenōṃṃan jān laḷ. 5 eoon. Im ear kōpeḷḷọk seal kein kajilu. Im iar roñ men in mour ko kein kajilu ej ba, kwōn itok. Im iar lale, im lo horse ekilmej, ilo pein an bwijmaroñ in. Ilo pein an bwijmaroñ in, lale eoon ṇe. Ta ṇe ej waḷọk? Kein pound. Kein pound. Ta eo ej itōn kōṃṃane? Kaṃṃoolol Anij kōn Donald Trump im kōn Joe Biden. Im kōjwōj kar lo oktak kein ikōtaan ḷōṃarein ruo. Eḷak itok Donald Trump, ej joḷọk aolep regulation im kadik tax im jojej anniepep im wiatak wōt. Eḷak itok Biden, e inflate wōṇāān aolep ṃweiuk im money, ak men wōt ṃōñā im kiaaj im men kaṇ āierḷọk wōt. Amen. Oktak eo ṇe. Meḷeḷein, horse ṇe ekilmej, kein pound epād ilo pein. Kwōj lo ke? Ej kōnono ej ba, oil eo, lale kwaar kọkkure. Lale kwaar kọkkure oil eo. Eo joñan aorōk in oil. Eḷap an aorōk oil. Ak kiiō ta ṇe ej kōṃṃane? Etan inflate wōṇāān aolep men otemjej, ṃweiuk im ṃōñā. Kwōjeḷā ilo iien ṇe men ej waḷọk im jejjet ta ṇe bok in Revelation ej kōnono kake. Out of four armej, juon wōt armej enaaj ṃōñā im survive. Kōn salary eo an, ilo an jerbal im bōk men eo oṇāān jān jikin jerbal eo. Errein men ko rekaamijak im renaaj waḷọk. Enaaj ḷap kwōle, enaaj ḷap ñūta. Kwōj lo etke? Eḷak waḷọk tariṇae ilo Ukraine. Aolep farmer ro im remoot roko jān jikin kallib ko aer. Im ejjeḷọk rūkkat bwe ren ekkat rice men ṇe ennọtata ippān ri Ṃajeḷ. Meḷeḷein food supply ilo laḷ in ej dikḷọk, im bar dikḷọk, im bar dikḷọk. Etke? Farmer ro roko jān ijoko jikier. Ia rej ko ñan e? Rej ko ñan jikin aenōṃṃan. Ak ilo horse eo kein karuo ejjeḷọk aenōṃṃan. Horse eo ekilmer. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo laḷ. Ejāmin bar wōr kōttar. Eḷaññe men kein rej waḷọk, renaaj waḷọk, Baibōḷ ej ba, renaaj jerọb ṃōkaj. Renaaj jerọb ṃōkaj im kọkkure aolep men in kōṃanṃan otemjej ilo lañ, ioon laḷ, im ilo lọmeto. Kajjitōk eo in. Ipād ijoke im reilaḷtak jān balcony eo ekwōjarjar im aiboojoj an Anij im lale ta ko rej waḷọk ilo laḷ in ke? Ak ij juon iaan ṃōttan ro rej koto kotak im pukot aenōṃṃan ñan eō. Uwaak eo ej aṃ. Uwaak eo ej aṃ. Joshua ear kōnono ñan ro nejin Israel, kāālōt rainin wōn eo kwōj jerbal ñan e. Kwōj lo ke? Bok in Revelation ej juon signal im juon kakōḷḷe bwe armej otemjej ren kōpooj mour ko aer. Gospel Matthew. Matthew eḷak jeje ilo gospel eo an, ilo 24 jebta, im 42 eoon, ej kwaḷọk naan kein. Iien eo ej itok, ejjeḷọk juon ejeḷā kake. Wōn? Jab enjeḷ ro, jab Nejin. Wōn Jisōs? Nejin Anij. Ejjab jeḷā kōn iien eo Jemān enaaj itok bwe en kōjeṃḷọk men otemjej. A ej kōnono, a Jema wōt ejeḷā kōn iien eo. Kajjitōk eo in ilo jibboñin rainin, a ilo raelep in. Eḷaññe Anij wōt ejeḷā kōn iien eo, im Jisōs Nejin ejaje kake, kab enjeḷ ro ilo lañ rejaje kake, wōn ña? Wōn ña bwe in jab kapen kāālōt eo aō rainin im mour ñan Anij? 6 jebta, wōnṃaanḷọk wōt. 6 jebta, ia eo jej jerak ie? 6 eoon. Im iar roñ āinwōt ainikien ioḷapen men in mour ko emān, im ej ba, 1 quart in wheat kōn 1 shilling, im 3 quart in barley kōn 1 shilling. Rainin jej complain kōn wōṇāān ṃweiuk, wōṇāān ṃōñā, wōṇāān fuel. Ak ilo raan eo ñe enaaj itok im jejjet men otemjej, eklejia eo epād ilo lañ, āinwōt an jebta 4 kōnono kake. Aolep ro repād ilo laḷ in renaaj iioon im witness e iien ko reppen rej waḷọk. 7 eoon. Im ear kōpeḷḷọk seal kein keemān, im iar roñ ainikien men in mour kein keemān ej ba, kwōn itok. Kwōn itok. Kwōn ṃaḷo, 8 eoon. Im iar lale im lo horse jeperre, im ear jijet ioon etan Mej. Etan Mej. Im Hedis ej ḷoore. Im ear leḷọk ñan er kajoor ioon juon ṃōttan emān laḷ, bwe ren ṃan kōn jāje, im kōn ñūta, im kōn mej, im kōn kidu, im kōn kidu ko rawiia. Ba ke naan ṇe. Ear leḷọk ñan e maroñ, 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 bwe en ṃan kōn jāje. Nōṃba 1 kōn jāje. Nōṃba 2 kōn ñūta, kwōle im mej. Nōṃba 3 mej. Etke? Eḷap wōṇāān ṃweiuk, ikar ba ke ḷọk. Jān emān armej ro ilowaan juon kapijuknen, juon wōt enaaj survive. Etke? Kōḷḷā eo aer ilo Cargill ejjab maroñ in meet joñan wōṇāān ṃweiuk eo an tōre ṇe. Kiiō ej ba enaaj ṃan juon ṃōttan jilu in laḷ. Ijaje kwōnañin ke jeḷā men in. Bōnbōn ko āliktata an United Nations ear kaalikkar ke ewōr 7.8 billion armej ro rej mour ioon mejān laḷ in an Anij. 7.8 billion armej. Ejjab kwe wōt ilo laḷ in. Ebar wōr armej. Im juon ṃōttan jilu, ej 94 million in population eo enaaj mej ilo tōre ṇe. Jerbale, ñe kwō kōṇaan jerbal im etale. 7.8 billion, ajej 1.3, enaaj ḷọk waḷọk 94 million armej ro renaaj mej. Kajjitōk in, repojak ke in wōnṃae Ri Lọmọọr eo? Ke ak wōnṃae juon ri ekajet? 7 jebta. 7 jebta. Joḷọk bōd, kōjeañ kabwij jebta ṇe. 10 eoon. Im raar laṃōj ilo ainikien eḷap im ba, O karo ekwōjarjar im eṃool, ie toon kwōjjab ekajet im iden wōṇe kōn armej bōtōktōk ioon ro rej jokwe ioon laḷ. Im ear leḷọk ñan er otemjej nuknuk remouj. Im ear ba ñan er bwe ren kakkije bar jidik iien ñan bar eo, ñan tōre eo karijer ippāer, im ro jeier im jatier renaaj ṃan er āinwōt rein renaaj kaṃōjḷọk aer etal. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Armej rein rej laṃōj kōn ainikien eḷap kōn lọmọọr im kajjitōk bwe Anij en lọmọọren er. 7 jebta. Inaaj kajjioñ bwe kiiō eṃōkaj, eṃōj an mootḷọk adeañ awa. Ilo 7 jebta, ej kaalikkar kōn 144,000 ro renaaj mour wanlōñḷọk jān laḷ bwe ren iioon Ri Lọmọọr eo. Ewōr juon kabuñ im iban ba etan ilo jibboñ in rainin. Ej tōmak ke 144,000 wōt armej renaaj mour. Kwōjeḷā, iar jepḷaak likḷọk ñan bok in, ejja bok in Revelation wōt ilo 4 jebta. Im jerbale, āinwōt ear ba, 10,000 ko, alen 10,000 ko rej jutak iṃaan tūroon eo an Anij im nōbar e. Kwōjeḷā, iar jerbale kōn 10,000, 10 million, 10,000, joḷọk bōd. 10,000 kọọḷọk 10,000 equal 100 million. Eṃōj an obrak lañ kadede. Ñan ro rej tōmak ke 144,000 wōt armej enaaj mour. Ewōr jet ej tōmak ke 144,000 enaaj wanlōñḷọk jān laḷ ilo eñtaan eo eḷap. Ña ij jab tōmak. Kwōjeḷā ke un eo ipād ijo kadede. Im jar eo aer raan otemjej āinwōt rikaki in Uñūri. Ri Kristian ro rej aikuj in jerbale lọmọọr eo aer ilo raan otemjej. Ta meḷeḷein? Paul in ñe kwōnaaj kiki buñūn in, ilju ej jibboñ kwōnaaj aikuj rujḷọk ilo 5 awa jimmarok im jar āinwōt an Devid jar ej ba inaaj kajiṃwe aō jar ñan eok. Eñin wāween ad jerbale lọmọọr eo ad. Jej jar im kajjitōk ippān Anij bwe en kakāāl mour ko ad. Kwōjeḷā ke? Boñ, ikar etetal im jet armej raar kaninij. Im naan in kaninij eo eriiñ ijo aō. Eriiñ. Im Baibōḷ ej ba jerbale lọmọọr eo aṃ. Iar jar im Irooj ear bōkḷọk. Kiki im ḷọk rūtto kiiō jibboñ ebar riiñ, ejja naan wōt. Ibar jar im kajjitōk ippān Irooj bwe en bōkḷọk. Wāween dein ad jerbale lọmọọr eo ad. Jar im riit naan in Anij. Un eo. Ekwe. Jen jab naaj ḷaan wōt wōt. 144,000. Eñin tōmak an jet. Im eḷaññe tōmak eo aer in, ekwe, I'm sorry. Eobrak lañ kadede ñan er. Eṃōj an obrak 100 million kiiō. Ak Baibōḷ ejjab kōnono kōn armej ro āinwōt kwe im ña. Ilo jebta 7. Kwōjeḷā wōn rein ej kōnono kake er? Ej kōnono kōn ri-Ju ro. Ri-Ju ro. Etke laḷ in eḷap an kōtōtō im matōrtōr ippān Israel? Apple eo ilo ijun mejān Anij. Raorōk. Anij ear kāālōt Abraham. Inaaj kajjitōk eok āinwōt juon laḷ. Ejjab ba āinwōt juon bwij. Ej ba āinwōt juon laḷ. Im kwōnaaj aō ri kōnnaan eo enaaj bōkḷọk naan eo aō ñan ṃōttan ko āliktata ilo laḷ. Kwōjeḷā ke mej eo an Jisōs? Meñe ilo laḷ kaṇ an ri pagan im ilo laḷ kaṇ an Muslim, ak rej celebrate jerkakpeje eo an Jisōs. Etke? Anij ear kāālōt er. Im jān ineen Abraham Jisōs ear waḷọktok. Im eñin 144,000 armej ro renaaj wanlōñtak jān eñtaan eo eḷap bwe ren iioon ri lọmọọr eo aer. Kaṃṃoolol Anij. Lale ippa. Lale ippa. Ej kōllaajrak ilo 7 im 6 laḷ wōj ñan 9 eoon. Kōn bwij kein otemjej an Israel, bwij ko 12 an Israel. Im kōn jete enaaj wanlōñḷọk jān juon bwij? 12,000. Ñe ejiṃwe aō lale Baibōḷ ṇe. 12,000 jān juon bwij. Im jān 12 bwij ej uñ 144,000. Eñin men eo jebta 7 ej kōnono kake. Kiiō ejjab bōjrak ijeṇe. Ejjab bōjrak ilo ijeṇe wōt ikijjien 144,000 ṇe ej ba. Ālikin men kein ilo 9 eoon. Ālikin men kein iar lale im lo jar eḷap eo ejjeḷọk armej emaroñ in bwini er jān aelōñ otemjej, iaan bwij otemjej, im ri lowabjen otemjej, im kōnono otemjej, rej jutak iṃaan tūroon im iṃaan Lamb, kōṇaki nuknuk ko remouj ilo peier, im baam ko ilo peier. Rej itok bwe ren join tok ippān jarlepju eo ijo lañ. Jete oraer? Baibōḷ ej kwaḷọk ke ejjeḷọk emaroñ in bwini er. Relōñḷọk jān joñan population eo ilo laḷ in. Ta ṇe rej kōṃṃane? Rej laṃōj ilo ainikien eḷap im ba, lọmọọr ñan amwōj Anij eo ej jijet ioon tūroon im ñan Lamb. Eñin men eo rej kōṃṃane ilo lañ. Rej leḷọk utiej im wūjtak im nōbar im aiboojoj ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon eo an. Men eo ikōṇaan jeḷā kake in. Etke raar itōn laṃōj ilo iaḷ ko an Jerusalem ilo iien eo Jisōs ej deḷọñtok im ba Hosanna? Meḷeḷein naan in Hosanna ej lọmọọr kiiō. Im eñin men eo rej laṃōj kake ilo lañ, ilo tōre ṇe, lọmọọr ñan amwōj Anij im ñan Lamb eo. Wōn Lamb eo? Jisōs. Eo Baibōḷ ej kōnono kake ke ear bōkḷọk an laḷ jerọwiwi im Jon ej kōnono ilo 1 Jon, ak 1 jebta in bok in Gospel Jon, im 29 eoon, Jon ej ba, lo Lamb an Anij eo ej bōkḷọk ñan laḷ jerọwiwi. Kwōjeḷā aolep men kein rej waḷọk ilo jebta kein, kōn jilel kein jiljilimjuon, kōn bowl in illu kein an Anij jiljilimjuon, im kōn seal kein jiljilimjuon. Ejāmin bar wōr kōttar ñan e. Bōlen inaaj bōjrak ijin. Ak kajjitōk aō in ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Kwōpojak ke? Kwōpojak ke? Kwōjeḷā ke itok an Jisōs Kraist ejjab ettoḷọk, eñṇe ṇe wōt iṃaan kona ṇe ijeṇe. Ruṃwij wōt aṃ bōl, ak kwōnaaj lo aiboojoj eo an Anij. Ejjab etto jān kiiō. Aolep tariṇae kein rej waḷọk ilo laḷ in, ededeḷọk an Baibōḷ kōnono kaki. Ñūta kein im eñtaan kein rej waḷọk, nañinmej kein im mour epen rej waḷọk, rejjab waḷọk kōnke jide. Ak rej waḷọk kōnke Anij eṃōj an likūti ilo calendar eo an. Im ilo timetable eo an Anij, kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe jenaaj tiljek im mour ñan Anij, jenaaj iioone. Ri Kristian ro, eḷaññe ewōr juon men epen ej waḷọk ñan eok, lale kwaar complain kōn rūkaki eo aṃ. Lale kwaar complain kōn tikōn eo aṃ. Lale kwaar complain kōn ri tōl eo ilo department eo kwōj jerbal ie. Reilọk ñan Anij. Reilọk ñan Anij. Lale kwaar etal jān eklejia eo kwōj jerbal ie eḷaññe ewaḷọk juon men epen. Kwōjeḷā etke? Ewōr juon men eṃṃan ej pojak in waḷọk itu-jabdewōt. Anij ear kōṃanṃan armej. Im ear jab kōṃanṃan er black and white. Ear kōṃanṃan er color. Ewōr jete ekōṇaan alwōj ilo TV rot ṇe me black and white? Ejjeḷọk. Kōjwōj kōṇaan alwōj ilo HD. Color men kaṇe ioḷọk wōt. Āindein Anij, kōjwōj wāween juon jān doon. Tikōn David Petueli, eoktak kōḷmānḷọkjeṇ im wāween mour eo an jān ña. Ak kwōj lo ke men eo in, ejjeḷọk mour ippān doon, dibuk men kein reppen, jej waḷọktok ilo aiboojoj. Anij ej kalimjek juon men eo eṃṃan. Amen, Tikōn Paul? Lale kwaar eṃṃakūt jān eklejia eo kwōj jerbal ie. Pād wōt im jipañ rūkaki eo aṃ. Etke? Kōjeañ kar bar katak ilo jet iien ko remootḷọk, māāl jemjem māāl. Okay. Kaṃṃoolol Anij, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Ibōjrak ilo 7 jebta. Ikar kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt. Bwe en waḷọk ta kein rej waḷọk ilo aolepen jebta kein. Bwe en kajejjet kūr in naan in ejāmin bar wōr kōttar. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Jouj maroñ ke jiṃor jutak ippān doon im jen al im nōbar Anij. Kwaḷọk ad kaṃṃoolol im kautiej ilo jibboñōn in rainin ilo aō kōpeḷḷọk ijin ṃaan ṃokta jān ad itok ñan kōṃṃane iien kōjeraaṃṃan in. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin kwaar roñjake ta eo jekar kōnono kake jān jọteen in Bōḷaide eo ṃaantak ñan kiiō jibboñ ak raelepen rainin? Kwōjeḷā men eo eṃṃantata ñe kwōj kōpooj būruōṃ im mour eo aṃ. Men eo eṃṃantata in eḷaññe kwōpojak. Elōñ iaad ilowaan ṃwiin jej jerbal. Im kapetaklik ko ad repojak iien otemjej. Etke? Eḷaññe jemej ajri ro nejid im jibwid tokālik, ren ameni. Jej kōpooj Social Security eo ad. Jej kōpooj juon joortoklik account ilo bank. Bar ta, jej invest ilo jabdewōt men eo jemaroñe. Bwe ajri ro nejid ren bōk tokjān men eo jej invest e. Anij ekōṇaan bwe kwōn invest e mour eo aṃ ilo lañ. Kwōpād ke ijin ilo jibboñōn in rainin? Ilo ad al im nōbar Anij, iien eo epaak im ejjeḷọk eṇ ejeḷā an naaj jepḷaaktok. Jen al ippān doon ilo al in. Ilo an aolep mej kilōk. Ilo ad pād ilo juon mejatoto in kabuñ ilo jibboñōn in rainin. Iien in ej aṃ. Iien in ej aṃ. Itok ñan Jisōs im leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo jibboñ, ilo raelepen rainin. Ṃokta jān an kilōk iien in. Bōlen, bōlen, bōlen naaj ṃōj ilo jar in ak jilel eo ejañ. Im kwōtūm im pād wōt ilo laḷ in. Ak emaroñ bōlen ilju. Ak emaroñ bōlen lukwōn boñōn in. Jisōs Nejin Anij ej jaje ñāāt eo Jemān enaaj itok bwe en kūr eklejia jān laḷ in. Wōn ña bwe in meḷeḷe im jeḷā kōn iien? Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Jen pād iṃaan mejān Anij ilo ad kabuñ ñan e ilo jibboñōn in rainin. Ij jab kajjitōk bwe kwōn kajjitōk peim. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ anemkwōj. Peran im wōnṃaantak, devil emaroñ ṃoṇe eok ilo jibboñōn in ak ilo raelepen in. Ak ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im itok. Ijeḷā ke ewōr ilowaan ṃwiin kwaar kobatok ilo iien in. Ewōr ilowaan ṃwiin im ejjañin leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Iien in ej aṃ. Itok ñan Jisōs. Jab kapen būruōṃ āinwōt ilo abjek eo raar kapen būrueir im Anij ear kọkkure er. Ilo raan in ekajet ilo āne jeṃaden. Brother and sister, itok. Meñe kwe ḷōḷḷap ak leḷḷap, ak ri-ṃṃan, ak eṃṃan, ak kōrā, ak jiroñ, itok. Kōm naaj jar ippaṃ im tōl eok ilo jibboñōn in rainin. Kotak ainikiōṃ im nōbar Anij ilo jibboñōn in, Kristian ro. Ñe Kraist Jisōs. Aolepen doon ilo chorus ṇe im kotak ainikiōṃ im nōbar Anij. Aet, eñin unin an itok. Enaaj ejjeḷọk. Enaaj ejjeḷọk. Kwōban būroṃōj. Kwōban liṃo, kwōban jañ. Iien eo aṃ in. Itok im leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ewōr ke enaaj bar kōṇaan kobatok ijin? Kōrā in rūkaki ro, jouj im itok. Ej peḷḷọk wōt ijin ṃaan. Brother, aṃ iien in, sister, aṃ iien in. Ejjeḷọk bar iien kōttar. Ebar wōr ke? Ebar wōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Bar juon alen ilo chorus ṇe. Jouj ippān doon. Bar jouj ippān. Ej itok. Ekwōjarjar Anij. Ej iien eo aṃ. Ej iien eo aṃ. Ebar wōr ke juon? Ebar wōr ke juon? Jab kapen būruōṃ. Eñin pepe eo kōnono. Itok jān jokwe pād ie. Hallelujah. Bar juon ippān doon, ej itok. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool kōn naan eo aṃ juon rainin. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Irooj. Kwōjeḷā, unin kōnono in ejjab juon unin kōnono eo me enaaj ba, ij tokjān ñan kōj. Juon wake up call eo Anij ekōṇaan jiroñ eok ke eḷaññe enaaj itok im ejāmin bar kōttar. Im ij jab jeḷā ta kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kōn unin kōnono in, ak rūkaki rein raar kōnono kake jān raan juon ñan rainin. Jemaroñ in lo ta eo Anij ej kwaḷọk. Eḷaññe kwe eo juon im epād ḷōmṇak in ippaṃ, kwaar likjab ñan roñjake, iien eṃṃan. Bwe ñe kwōkōṇaan kobatok ippān kōrā rein ijin, itok jān jokwe jutak ie im kobatok ippāer bar juon alen. Ṃokta wōt jān ad naaj kajeṃḷọk iien in. Bar wōr ke juon? Bar wōr ke juon? Kwōjeḷā elōñ iien eḷaññe ej itok ḷōmṇak kein ilo ad roñjake im eñjake ta eo Anij ej kōnono ñan kōj, ri kōjdat rej itok kanooj in jeḷā kilen bwe en aō wōj kōṃṃan juon wāween eo emaroñ in bōkḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ jān pepe eo Anij eṃōj an jerbal. Im eḷaññe ewōr juon āliktata, kwōj itok jān jea eo kwōj pād ie im itok ñan ijin. Ak ijo kwōj jutak ie. Kaṃṃoolol Anij. Jouj maroñ ke kobrak lowaan ṃwiin kōn kabbokbok ainikien, kabbokbok ñan Irooj. Kōm nōbar eok. Kōm kaṃṃoolol eok. Utiej, aiboojoj, tōllọk im bwe ri lañ, ri laḷ, ri iuṃwin laḷ ren lewōj utiej kab aiboojoj. Koṃṃool kōn Superintendent in Jemām Anij. Acting Superintendent Irooj. Secretary kab treasurer eo ear jab itok. Kōrā in pastor rein im kōrā in rūkaki in. Im aolep rūkaki rein ṃōttam Anij. Kōrā in rūkaki rein. Overseer in Jemām Anij. Juon eo im ej pād kōn elōñ nañinmej ilo mour eo an. Elōñ iien Irooj ña ij kallimjeke ilo juon wāween eo ij lo ke ej juon eṃṃaan in kijenmej. Meñe nañinmej ej jelōte. Ak Irooj ej jañin ḷōmṇak in ebbeer. Koṃṃool kōn kūr in aṃ ñan e Anij. Barāinwōt kōrā in rūkaki in Jinaman Jela Samuel Anij. Koṃṃool kōn pepe eo aṃ. Koṃṃool kōn karōk eo aṃ. Jar Irooj. Jān iien in, ālikin am roñjake elōñ naan ko im katak ko, ij tōmak būruōm kab ḷōmṇak ko aṃ renaaj etal ekkar ñan ta eo Anij kwōj jiroñ im kōnono. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rabasanda rabai. Rosanda rabai, rabasa. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool. Kalōk tōḷọj Anij. Kalōk kōn pepe eo aṃ eñin ruo iaer Anij. Kwōj jino ilo pepe eo aṃ im ilo ta eo kwōj kōṇaan Anij. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Ilo kajjitōk ippān rūkaki rein bwe ren itok in kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an aolep opija rein, ilo kajjitōk ippān rein. Superintendent Will, bōk jān ijin wōnṃaanḷọk im kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an rein. Im Secretary Junior, Miro eṃṃool. Jouj im jijet ippān doon. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan eo? Kaṃṃoolol Anij jej pād ilo iien ko āliktata. Im jerbal in tōl ejjab pidodo. Jerbal in tōl ej juon jerbal eo epen. Im jej aikuji aolep bwe juon wōt armej eban kōṃṃane jerbal eo. Kaṃṃoolol Anij kōn an kūr im kāālōt kōj. Im ri tōl rein ami ilo jeṃdoon in ilo Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Kōmij enaaj Reverend Kijmelañ naaj jipañ doon ilo tōre in ak bar juon alen. Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in itok ñan ijin bwe jen kaṃool juon jerbal ej pojak in ijjino. Im eklejia eo, ri tōl rein reban make kōṃṃane jerbal eo. Rej aikuji koṃ bwe en tōprak jerbal eo. Im ri tōl ro ṃōttameañ, jej aikuji armej ro bwe en wōr tōprak. Jerbal in karijer ekar waḷọk ilo mour an Jisōs. Ear aikuji ri kaḷoor ro, im ri kaḷoor ro rekar aikuji Jisōs. Joñak eo eṃṃantata ej Jisōs. Ḷoor joñak in mour eo an. Baibōḷ ej ba ilo bok in Pilippai 2 jebta 5 im wōnlaḷwaj ej ba, ear make kōttāike im ear jab ḷōmṇak Anij men in nepije. Ear erom ri karijer bwe en tōpar men in aikuj eo. Eḷaññe jenaaj bōk būruon Anij, būruon Kraist, enaaj pidodo ad tōpar men in aikuj eo ñan laḷ in. Ewōr jete ej errā en ba amen. Juon ri tōl ejeḷā jilu men ko juon ri tōl ej kōṃṃane. Elōñ men ko kōjmaroñ kar katak kake. Ak juon ri tōl ejeḷā ia eṇ ej etal ñan e. Juon ri tōl, men eo kein karuo, ejeḷā wāween tōpar ijeṇ ej etal ñan e. Im āliktata, juon ri tōl ejeḷā ke armej ro tōl er rej ḷoor tōl eo an. Im ejjab pidodo, ej bōk dān in kōmjaaḷaḷ. Ej bōk jar im katak naan eo. Jete enaaj pād ilo jar en ba amen. Koṃij eddouk armej rein im jerbal kein, im koṃ naaj jutak. Naan eo rikaki in ekar kwaḷọk, ejjab elōñ iaami ej rikaki, kōnke enaaj ḷap ekajet. Reverend Jackie Lapin, āinwōt juon chairman an jeṃdoon in, in charge, kwōj in charge ñan aolepen rein, im kwōj bōk eddoier. Im aolep rikaki ro ṃōttaṃ ilo jeṃdoon in. Jej aikuji doon ñan jerbal eo. Koba ippān doon, jerbal ippān doon, karijer ippān doon, kōttāik kōj, iọkwe Anij, im iọkwe ri tōl. Elōñ men jen kar kwaḷọk im jen kar kōmeḷeḷeiki, jen kar, ak iọkwe Anij ṃoktata im iọkwe ri tōl. Im enaaj tōprak jerbal eo. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in āinwōt letok ñan kōmjel bwe kōmjel in kōṃṃane ekkapit im kōjeraaṃṃan in. Ij kajjitōk ippān rikaki Reverend Chester Ladrik bwe en kūr ṃoktata ri tōl ro an ri ṃanit rein. Eḷaññe opiij ko kein ilo Kajoor Wōt Wōr, opiij eo ṃoktata ej an CA, kōrā, eṃṃaan, kab executive committee eo an jeṃdoon in. Im media kab music. Ñe rikaki in enaaj kūr etaṃ, kwōnaaj jouj im jutak. Im ñe emaroñ ke kajjitōk ippān rikaki in bwe en ṃokta kūr media rein kab music rein kab ri ṃanit rein. Jouj im wōnṃaanḷọk. Jouj im kab jutak. Jān Christ Ambassador, President Baldwin Lewin, Vice President L. Andrak, Secretary Joshua Lang, Treasurer Elia Andrak, Song leader, Dion Pikajele, Jamie Dibrom. CA Director, Pastor Matthew Pikajele. Im CA Deacon, Danny Abija. Praise and Worship Leader, Director, Cheryl Matthew. Media Director, Deacon Lamin Lamin. Ij kajjitōk ippān Reverend Ronald Matthew Junior bwe en jar kōn ri tōl rein ilo department kein. Jouj maroñ ke ḷọk ṃaantak peid ilo jibboñ in raelepen in ñan ri tōl rein an ri-ṃaded kab music im media. Ro rejeḷā jar, kobatok ippa ilo ad jar im ajeḷọk rein ilo jibboñ in im kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan er, tōl eo aer ilo iiō kein ṃaan wōj. Anij Jememej ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo raelepen in. Koṃṃool kōn pepe im kāālōt ko aṃ, im koṃṃool kōn kāālōt ko, vote ko relōñ ear bōk jān kajjojo iaan rein, kab kāālōt ko kōm kar kāālōt ñan rein me rekkar ñan position kein bwe ren bōki. Kōn men in Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok. Iṃaan mejaṃ ej jutak media im music im opiij in an ri-ṃaded rein kab rikaki im tikōn rein me rej jerbal ippān ri-ṃaded rein. Bwe kwōn jouj im jipañ er, Jemem ilañ. En jab ijin wōt ilo state of Arkansas, ak ilo aolepen central Midwest in. Kōmin maroñ, ren maroñ in kōṃṃane im impact aolep jukjuk im pād ko an ri-Ṃajeḷ ro me rej pād ilo jukjuk im pād kein ilo region in an Kajoor Wōt Wōr. Anij Jemem ilañ, kōmij aje waj er im kajjitōk bwe kwōn leḷọk eḷap mālōtlōt im laḷe im jipañ er ilo tōl ko aer. Eḷaptata music kab media ilo aer kadiwōjtok audio kab visual kein. Bwe Anij Jemem ilañ, jabdewōt eo ej roñjake im alwōj en eñjake ñillitokin naan eo aṃ ej diwōjḷọk, gospel eo eṃool im ejjeḷọk kabodān ñan e. Jipañ kōm im aolep rikaki rein ṃōtta bwe ilo am kwaḷọk ilo live stream kein, kōmin kōnono ekkar im en jejjet kōn naan eo aṃ Anij Jemem ilañ. Bar juon alen, ij aje waj director in an media, Deacon Lamin Lamin, director in an music, Gerald Matthew, im aolep ri-ṃaded rein, opiij rein aer, kab rikaki Matthew Pikajele im Deacon Danny Abija, ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Amen. Amen. Maroñ jijet. Jen itok kiiō ñan opiij eo an PK, COBA, JPT, Kajoor Wōt Wōr Jemdoon. President Valentina Lakopol. Vice President Rosalian Rakinmeto. Secretary Maria Mwea. Treasurer Ty Lawin. Song leader Aniti Lamot. Song leader Deborah Matthew. Opiij an JPT, President Deacon David Rakinmeto. Vice President Deacon Jordan Kellen. Secretary Deacon David Pitsueli. Treasurer Deacon Jim DeBrom. Activity Coordinator Deacon Pali Lemot. Ālikin vote im jar, ri tōl ro an department kein an eṃṃaan kab kōrā. Jen jar kake er. Ej maroñ ke errā ippān doon. Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in. Ālikin am roñjake juon naan through karijeraṃ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok bwe ilo iien in kōmij itok bwe kōmin kaṃool ālikin vote im ālikin jar, ejejjet im alikkar ri tōl rein an department kein ruo ilo jeṃdoon in an Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Rein renaaj eṃṃakūt im tōl jān rainin im wōnṃaanḷọk ñan kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Department kein an kōrā, kōrā ro kwaar kūr er im kōjenolọk er ilo iiō in im wōnṃaanḷọk im ilo epepen in ejjab jide im ejjeḷọk kajjinene. Jān president eo ḷọk ñan activity coordinator eo ak song leader eo, eṃōj kūri bwe ren kōṃṃane jerbal. Kōn men in, Irooj, ña ij jar bwe kwōn leḷọk ñan er maroñ im kajoor im kōmaroñ er ñan kōṃṃane jerbal in an kōrā ilo aer naaj karijer ippān department ko jet ilo doulul in an Kajoor Wōt Wōr. Leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan tōl kōrā ro ilo jukjuk in pād in im kōrā ro rej luuji mour ko aer. Leḷọk ñan er eḷapḷọk vision bwe ren reach out im tōpar kōrā ro im rej jojoḷāār im ejjeḷọk men eṇ rej kōṃṃane ilo awa in. Jememej ilañ, lewōj department in an pā eṃṃan kabjere bwe kwōn kōjeraaṃṃane im lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar ioer. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Department in an eṃṃaan, jepak pein doon, ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, kwaar kūr im kōjenolọk. Ālikin vote im ālikin jar, alikkar eṃṃaan rein rej ḷoñtan jerbal eo ñan kōṃṃan im jutak likin department kein im jerbal eo ilo Kajoor Wōt Wōr. Kōn men in ña ij jar kōn president eo ḷọk ñan song leader ak activity coordinator rein bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er, kōmaroñ er ñan kōṃṃane jerbal in. Lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar, leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan rie im jutak likin ri tōl rein ilo Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Kōṃṃan bwe Jememej ilañ en kwe eo ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Jemaroñ ke ba amen? Jouj im jijet. Inaaj leḷọk ñan Reverend Kijmeḷañ Samuel bwe en itok in kōṃṃane ekkapit eo an executive committee eo an Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Ṃool rikaki. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in bar juon alen. Ij kajjitōk ippān rein ilo Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon, ej ba executive office in an doulul in Midwest, Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon, eñin iien eo jaar jerṃaantak kake, kijenmej iṃaan mejān Anij kake kōn iien in bwe jen wōnṃaanḷọk im naaj kōṃṃane iien kōjeraaṃṃan in aer āinwōt ad wōj witness e. Iien in, iien kōjeraaṃṃan in ippāer ilo raelepen rainin. Im ñe inaaj kajjitōk ippāer, renaaj jouj im naaj bar kobatok ro karijeraer. Renaaj itok im likier ñe kōmij rikaki rein naaj jar kōn kajjojo iaami ilo iien in. Im inaaj kajjitōk ippān chairman eo, Reverend Jackie Lapin im eo karijeraer. Emaroñ jouj im jutak itok ñan jouṃaan. Eṃṃantak jidik im bar juon ṇe. Kōrā in rikaki Rose. Vice chairman eo an ej itok ñan Reverend Amos Jawech im eo karijeraer. Kar wōnṃaantak kōn rikaki. Ri jeje eo ej itok ñan Reverend Justin Ladrik eo karijeran. Ri lale ṃani eo ej itok ñan Reverend Kato Anien im eo karijeran. Emaroñ bar skip tok ñan ioḷap eñṇe, eḷap meḷọkḷọk in jar. Im eo karijeran. Im ḷeeṃṃan ro rej jerbal ippān executive in, opij in, Deacon Ṃwea, Tim Ṃwea, emaroñ bar itok ñan jourājāt. Eo karijeran, emaroñ bar jutak likin. Ejja āinwōt laajrak in. Deacon Paul Melin. Bar line up ijo. Im āliktata Deacon Tommy Tarkio. Eṃṃan. Im eo karijeran barāinwōt. Eo karijeran. O, eṃṃan, koṃṃool. Ekwe, āinwōt ad wōj reiṃaantak im ilo ri tōl rein ami wōj, ilo kāālōt an Jetōb Kwōjarjar bwe erro ren bar tōl kōjeañ. Kōjeañ ej ḷoor wōt ṃōṇōṇō eo an General Council ej lōñ adeañ jemān bwe jen ḷoor iuṃwin ruo iiō term. Ḷeḷein 2026, ebar iien ekāālel. Ak ilo iiō kein ruo, renaaj bōk jerbal in tōl ilo Kajoor Wōt Wōr. Jete ri eklejia renaaj jutak likin ri tōl rein ami? Jete? Iaad wōj. Amen ke? Amen. Ekwe ñe jemaroñ jutak ippān doon. Kaṃool ke jenaaj jutak likier ilo tōl ko aer. Ṃool epen jerbal in tōl. Ñe ewōr ṇaer, face er. Ilo iọkwe. Amen ke? Im jab blah blah, leak out information. Bwe enaaj men in kajjirere kōn tōl eo an Anij ippān ri tōl rein kwaar kāālōt er. Kōn kōṇaan an Anij. Ak kwō tōl eo. Kwō kajjirere, ba ṇaer. Ak face. Im jab leak out information ko rej jab ṃool. Jọọbe wōt inside. Ilo wa. Amen. Im jerbal ippān doon. Ṃool ri tōl rein elōñ iien rej kōmjaaḷa. Epen. Elōñ iien kōmij likūt ilo kōm ta ṃool tōl eo in kōmij tōl kake ke elōñ iien rej jab pokake kōm. Elōñ iien rej kowaan kōm. Elōñ iien rej jab roñjake kōm. Ak communication aorōk tata. Kōmij aikuji koṃ. Āinwōt ṇe eban ba ij jab aikuj eok pā. Amen. Ekwe āindein an ri tōl rein aikuji koṃ ri eklejia. Im āinwōt ami, am bar aikuji koṃ. Jouj ej aikuji doon. Kaṃṃoolol Anij, kajjitōk ippān rikaki Will ñe emaroñ jouj im jar. Eṃṃan. Koṃṃool Junior. Inaaj bar kajjitōk ippān rikaki ro ṃōtta ilo jeṃdoon in. Aolep pastor ro, ro karijeran, koṃ maroñ jouj im itok im jipañ ijin ṃaan. Kōmij bar aikuji bar koṃ ri kapit. Amen. Aolep pastor jouj im wōnṃaantak. Bar ro karijerami ñan kōrā rein. Enaaj kajjojo iaer. Jouj im kijenmej eo jidik. Raan eo āliktata in. Rikaki Will. Wōnṃaanḷọk wōt im itok im Likūt peid ioon Reverend J.K. Lapin āinwōt juon chairman. Eklejia bar chairmantak. Jouj jar kōn, jouj jar kiiō. Reverend J.K. eo karijeran. Hallelujah. Anij Jemepijlak, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in ilo am itok kiiō ñan likūt peim ioon ritōl rein ilo jeṃdoon in, executive committee eo in, eo me renaaj tōl jeṃdoon in eklejia kein ilo jabdewōt ṃakūtkūt ko rekkar kōn men in ālikin jar im vote rūkaki J.K. Lapin eṃōj likūti bwe en juon chair ak chairman ñan doulul in an Kajoor Wōt Wōr. Letok ñan e maroñ im kōmaroñe im kakajoor e im koṃrake bar juon alen kōn mālōtlōt im kōn Jetōb Kwōjarjar ñan an kōṃṃane jerbal in ilo an tōl doulul in, executive rein ṃōttan, kōrā in ippān ña ij jar kake, eo enaaj jutak ilikin ilo jabdewōt ṃakūtkūt im jerbal ko ñan kōpooj rūkaki in bwe jerbal kein ilo jeṃdoon in ren innitōt im wōnṃaanḷọk ilo an wōnṃaanḷọk im tōl. Im men in ña ij jar kōn erro bwe kwōn kōjeraaṃṃan erro, ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro, eklejia erro ilale im jabdewōt ṃakūtkūt ko im jabdewōt vision ko Irooj kwōnaaj likūt ippān. Ij lewōj Reverend J.K. Lapin āinwōt juon chairman an Kajoor Wōt Wōr ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. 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 Kajjitōk ippān rūkaki Junior bwe en jar rūkaki Reverend Amor. Jouj bar itok ippān doon im errā ippān bar eklejia ro. Ilo ami jutak wōt im bar errā tok ilo naan in jar kein am. Ijin ṃaan eḷaptata Vice President Reverend Amor Jawes im karijeran. Jen jar. Hallelujah. Anij Jemem eo ilañ, epād iṃaan meja rūkaki Reverend Amor Jawes im kōrā in rūkaki eo ippān, Wasmi. Koṃṃool kōn karōk in pepe ko aṃ im kāālōt eo aṃ ālikin bōk ilo jar im ālikin kōṃṃane ilo ekkāālel vote ko raralikkar. Rūkaki Amor Jawes enaaj vice chairman ak vice president eo an Kajoor Wōt Wōr ilo aolepen allōñ, raan, iiō kein rej pedotok iṃaan. Jema ilañ, ijaje wōj Reverend Amor im Wasmi Jawes ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōjparok er jān jabdewōt nañinmej. Letok eḷap laḷe, mālōtlōt ilo wāween tōl. Jab ilo eklejia in ej eddoiki wōt, ak barāinwōt ilo doulul in an Kajoor Wōt Wōr. Kōn men in ij jar im kajjitōk ippaṃ, elōñ men ko reppen enaaj iiooni im jelṃae. Ak ij jar kōn laḷe, mālōtlōt eo ej itok jān kwe wōt Anij Jema ilañ. Bar juon alen jouj im jipañ Reverend Amor Jawes im pād ippān ilo an jerbal ippān chairman ak president im opija rein jet ṃōttan ilo iuṃwinṃaanḷọk jerbal kein an aelōñ in kiiñ eo aṃ Anij Jema ilañ ilo Central Midwest in. Bar juon alen ij jar im aje wōj Reverend Amor Jawes kab Wasmi Jawes ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Koṃṃool. Amen. Amen. Jej wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rūkaki Jeste. Jouj bar itok koba ippān doon. Jen jar kiiō, bar juon alen jouj itok ippān doon. Kōmij nōbar eok im kautiej eok Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ. Eo ej an jerbal in, eo kwaar kāālōte ñan jerbal in bwe en juon ri tōl eo enaaj tōl jerbal in aṃ ilo mālōtlōt im ilo jeḷāḷọkjeṇ, ilo peran, ilo laḷe. ilo kajoor im ilo kapit an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn Reverend Justin Ladrik im karijeran. Jet ro renaaj wōr tōḷan ilo aolepen wāween ṃakūtkūt in jeje ko aṃ Anij ñan jerbal ko aṃ ilo doulul in. Koṃṃool kōn Reverend Justin Ladrik im karijeran Patricia Ladrik ilo aer naaj jutak kōn jerbal in. Aet Kraist, kōmij errā ippān doon bwe en ḷapḷọk aṃ likūt ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, aiboojoj in kajoor eo aṃ Jisōs. Bar juon alen kōmij itok, kōmij itok iṃaan mejaṃ im errā ippān doon jān lik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto, aolep rein kōm ar kobatok ilowaan ṃweo, kōmij kobatok ilowaan ṃwiin Anij. O, hallelujah. Āindein Kraist. Ajewōj rikaki in ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Amen. Itok ippān rikaki William ñe emaroñ jar. Rikaki Kato. Juon ri lale ṃani im karijeran. Eṃṃan, jouj bar likūt peid. Jej jar kiiō. Bar juon alen Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo ālikin raelepen rainin Anij. Kōmij koba ippān doon ñan nōbar eok im kūtū etaṃ āinwōt juon Anij eo eḷap. Kōn men in Anij kwe reitok jān tūroon eo aṃ, kōmij koba ippān doon bwe kōmin itok bwe kōmin jar kōn rikaki in Jemem kwaar kāālōte ilo juon ri lale ṃani an doulul kein ami wōj Anij. Kajoor wōt wōr kōn men in ña ij jar kōn Reverend Kato Anien im kōrā in rikaki in Anij, bwe pepe eo aṃ im purpose eo aṃ enaaj nōṃba juon ilo mour ko aer Anij. Kōn men in kōmij aje wōj er jān rainin im wōnṃaanḷọk āinwōt jet ro renaaj kōjparok ṃani ko aṃ ñan kōṃṃan bwe aelōñ in kiiñ eo aṃ en ḷapḷọk Irooj. Kōn men in kōmij jar im likūt peiṃ ioon Irooj jān rainin im wōnṃaanḷọk kwōnaaj kakajoor er im kōjparok er Anij jān kiiō ñan iien ko rej itok Irooj. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kajjitōk ippān rikaki Larry ñe emaroñ jouj im jar ippān deacon team. Layman, deacon team ṃweo. Jenaaj jar ippān doon. Anij Jememej ilañ, iṃaan mejaṃ ilo raelepen rainin Irooj. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij bwe kōmin likūt peiṃ ioon deacon in. Juon eo ej kōṃṃane juon jerbal eo Irooj eḷap an aorōk ñan jukjukun pād kein aṃ, ḷaptata jeṃdoon in aṃ Anij. Anij kwaar kāālōt e Irooj, ālikin aṃ kar jar Anij, im reiḷọk ñan kwe Anij. Kwaar likūt būruōm im kajjojo bwe Anij en jouj en wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jerbal in. Juon jerbal eo ejjab pidodo. Ak kōmij jeḷā ke Anij kwōnaaj pād ippān im tōl e ilowaan kōṃṃane jerbal in. Kwōnaaj pād ippān im kōjparok e. Kwōnaaj pād ippān Irooj ilo an etetal ilo naan ko aṃ Anij. Ilo an kōṃṃane ijo kuṇaan ñan jukjukun pād in. Jeṃdoon in, kajoor in, enaaj jerbal ippān ri tōl rein Anij kwaar likūt bwe kōmin kāālōt er. Kwōnaaj jutak likin chairman in, vice chairman in, ri jeje in, ri lale ṃani in, juon jerbal eḷap an eḷap. Anij kwōnaaj seal e jān ḷōmṇak ko an ri kōjdat eo Irooj. Kwōnaaj kōjparok e, kwōnaaj leḷọk peran ñan e, laḷ eo im mālōtlōt ñan e Irooj, ilo an tōl kōm wōj kajjojo āinwōt juon ānbwin eo Irooj, eḷap an aorōk ilo ānbwin eo aṃ. Koṃṃool Jisōs kōn mour in an kōrā in, deacon in ippān Irooj. Koṃṃool. Rikaki Lowell, emaroñ ke ermi, emaroñ jar ippān Deacon Paul. Jenaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im jar. Anij Jemem eo ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn kāālōt eo aṃ ñan deacon in. Juon layman eo enaaj jipañ rikaki rein ilo kowōnṃaanḷọk jerbal in aṃ Anij. Ña ij jar Anij ilo ālikin raelepen rainin Anij. Kōjeraaṃṃan eo aṃ eḷaptata jipañe im katakin ilo jabdewōt wāween. Jeḷā ke enaaj wanlōñ wanlaḷ ilo mour. Elōñ men ko enaaj dibuk ilo mour. Ak Anij kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj juon Anij eo kwōjeḷā men otemjej āinwōt aṃ kar kāālōt e ilo ālikin raelepen rainin. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ im barāinwōt kōrā in deacon in bwe kwōn pād ippāer im kakajoor er Anij. Ilo etan Jisōs. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Āliktata, Deacon Tommy ñan kajjitōk ippān rikaki Jitade. Jouj jar ippān. Anij Jemem ilañ, bar juon alen ilo ālikin lewōj utiej im aiboojoj eo ettōllọk. Koṃṃool kōn Deacon Tommy im kōrā in ippān. Koṃṃool kōn kāālōt eo aṃ Anij. Eḷapḷọk jān an aolep armej kar kāālōt. Anij kwe kwaar lo im kwōj kalimjek būruon armej, rej kalimjek būruon armej. Irooj ij jar kōn kapit eo aṃ. Jabdewōt jerbal im jabdewōt kōttōpar, jabdewōt kōṇaan en kwe Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj bar juon alen ilo ālikin. Koṃṃool mālōtlōt eo aṃ Irooj Jetōb Kwōjarjar. Ij owar im kajjitōk ilo mour an Deacon Tommy ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool Irooj. Ij lewōj e ilo ālikin raelepen rainin. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im Irooj Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj Jisōs. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jen nōbar e. Jen wūjtak e. Jen kabuñ ñan e. Kwōjeḷā ñe Anij ej bōktok kōj, eban men eḷap jān kōj. Kōnke ej iọkwe kōj. Im eñin kadkad ko, kadkad in Anij in kōjeañ ej jutak kake ilo raan ko āliktata. Anij eo eobrak kōn iọkwe. Kalimjek eok kwe make. Wōn ña rainin? Kiiō. Wōn ña kiiō? Jen kabuñ ñan e. Jen al ñan e, jen nōbar e. Eṃṃool aiboojoj ioon Anij. Ear kōṃanṃan kōj ilo nemāme ko an. O, jelukkuun aiboojoj. Ear ba elukkuun eṃṃan. Kōn men in kōj, men in kōṃanṃan an Anij eṃṃan. Kōn ke ear kōṃanṃan kōj ilo nemāme ko an. Nemāme eo an Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar rej ilo kōj. Amen. Jete rej tōmak? Amen. Ejjeḷọk bar iien kōttar. Juon naan elukkuun eṃṃan im kajoor ilo adwōj kar roñjake jān raan juon ñan raan eo āliktata rainin. Jete rej ṃōṇōṇō, jete rej jeraaṃṃan, im ñe naan eo in ejjeḷọk bar kōttar, ikōṇaan bar kakememej kōj. Eṃṃan bwe kōjeañ in Midwest Kajoor. Kōjeañ in ilo iọkwe tūnpaake rainin. Bwe en ejjeḷọk bar itoitak lowaan eklejia. Elōñ diwōjḷọk, ejjeḷọk an pastor eo meḷeḷe. Jekōj bwe ediwōjḷọk member. Jān member ñan member, rej diwōjḷọk. Kōjeañ in ilo iọkwe, amen. Elōñ ippa, im ear bar waḷọk ippa ijaje, ita, elōñ ro jab member eo ke rej lu, rej kain, im ibwilōñ. O, kōjeañ in juon naan eṃṃan, council eo adeañ in, raar itok im witness e. Im āinwōt juon mejān council, ḷọk council of overseers ilo jerbal kein, ekwe kōjeañ in. Tōt ijo kwōj pād ie. Kate eok jutak ilikim kōm pastor. Amen. Ñe ebar waḷọk face ṃoktata, pastor eo. Im eḷap men ewōr kain eo, kain eo, ewōr ta. Ejjab uwaak eo in bwe kwōn bar etal ñan ippān ambat. Kaṃṃoolol kōn doulul kein adeañ. Eṃṃan. Kwōlo diwōjḷọk, kwōn diwōj ilo aenōṃṃan. Elōñ jet ro raar diwōjḷọk, ij itōn jipañ ḷōmān aṃ nemān. Im eṃṃan. Communication lukkuun aorōk. Amen ke? Bwe jen jab joor doon, jen jab kọkkure doon, jen jab bwijjikeḷọk doon. Bwe rainin epoktak. Jikin kabuñ kein adwōj ri Ṃajeḷ. Im kōjeañ in bar juon alen, jab ekkāālel bajjek. Kwōlo eo e active iiō kapiti. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol, jaar lukkuun roñjake juon naan elukkuun kajoor, im ij tōmak aolepem mālij im meḷeḷe kake. Amen. Ekwe, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Ña ij iọkwe aolep. Ij iọkwe aolep rikaki rein ṃōtta, ro karijer rein, aolep member jān dik ñan rūtto. Ṃōṇōṇō in jerbal ippān aolep, in level in aolep. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jouj jar ippān doon im pojak in itok im naaj kōjeraaṃṃan ri tōl ro adeañ ilo adwōj naaj ilik peier im letok naan in kōjeraaṃṃan im naaj ṃōṇōṇō in naaj jutak ilikier ilo jar. Jet renaaj jar kōn ri tōl rein aer. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, eṃōj adwōj errā ippān kwōj ba amen, kwōnaaj errā ke kwōnaaj kōṃṃane. Roñ ñan kōṃṃane, im jab roñ ñan liaakḷọk. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jouj jar ippān doon. Kōmij itok ñan eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn mour im ājmour, koṃṃool kōn rainin, raan eo āliktata. Jān ke kōm ar itok ilo raan juon ñan raan ruo, raan jilu, eñin, raan eo āliktata. Meñe ta, ejjab bwe en jeṃḷọk ijin Anij. Kōm naaj bōk naan in, theme in, bar tilmaake ñan otemjej ilo peḷaakin peḷaakim. Kajoor wōt wōr ilo am naaj tilmaake naan eo ñan otemjej ilo peḷaakin peḷaakim. Letok Amerika Anij, aolep city kein ewōr ri Ṃajeḷ ie kōm ilọk kōn gospel in aṃ Anij. Im jiroñ er, ke ñan er ke kwōj jepḷaaktok kiiō kiiō wōt. Bwe ejjeḷọk bar iien kōttar. Ejjeḷọk bar kōttar. Im ejjeḷọk bar delay ippaṃ Anij. Ejjeḷọk ruṃwijḷọk ippaṃ Anij. Ñe kwōnaaj, kwōj ba ilo naan ko aṃ, kwōnaaj kōṃṃan ta ko kwōj ba ilo naan kein aṃ. Bwe Baibōḷ eo aṃ ej aṃ jemānāe eṃool bwe kōmin jutak ioon. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein jemām raar itok ilo etan council eo, superintendent eo, ri jeje, ri lale ṃani eo ear jab bar maroñ kobatok Steiner im eo karijeran im ḷeeṃṃan ro jet raar jab bar kobatok. Im eklejia ko ilo aelōñ ko aṃ, kōm naaj kotak wōt er ilo aer bar kotak kōm jān iien ñan iien. Ekwe bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm im likūt naan in ilo būruōm im būruōm wōj. Seal e ilo am naaj diwōjḷọk jān iien in. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm, kaḷapḷọk tōrere ko tōrereim Anij, bwe kōmin tōpar jukjuk in pād kein am ṃoktata āinwōt juon Jerusalem ñan kōm bwe kōmin evangelize peḷaak ko peḷaakim rainin. Kaḷapḷọk tōrere kein bwe kōmin tōpar jokwe eo ri Ṃajeḷ ilo Amerika kein. Ro ilo Hawaii, tōmak renaaj bar kate er kōṃōkajḷọk meram eo ilo Hawaii, ilo aelōñ in Hawaii. Im barāinwōt rein ilo aelōñ jiddik ko am. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep ri tōl rein am, lukkuun ñan aolep jān lōñ ñan ṃaan. Kōn etotem Jisōs Kraist, āindein ij jar im ba koṃṃool wōt. Jen jiṃor ippān doon im ba